kuv yuav qhia na cov tseem coj qub kev cai na, es yog yus mus txiav txhib ntawg rau ib tug laus lossis ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo los tau tas sim neej los tau tuag lawm na, es yuav txiv cuab tsav yus pais txiav tus txhib ntawg na. Mas lawv cov laus hais tias koj mus nrhiav mas nrhiav kom tau tus muaj lub qhov muag no, mas lub qhov muag mas yog lub no na. Nej pom los, lub qhov muag xyoob mas yog lub no, mas nej yuav tsum mus xaiv kom tus xyoob nws yiag yiag nto plaws rau pog saum ub na. Xws li tus xyoob no pog saum ub tsis tw ntsis os, mas nej mam mus txiav na. Tus neeg ntawd nws tuag lawm nws mus ua neej tom ntej, lwm tiam nws yug dua tshiab na, ces nws thiaj mus nyob laus laus tsis muaj mob muaj nkeeg na. Ces cov qhov muag xyoob ces yog lub zoo li no. Es qhia rau nej cov tsis paub, nej cov paub lawm ces haj yam zoo na, ho cov tsis paub no ces nej ua yam no ua ho rawm thiab. Ces hnub no kuv muaj ib tug kwv tus poj niam tuag California, kuv tuaj txiav na ces nws hais li no tias, Ub, koj niag xyoob txwj xyoob laus os, nyob li hnub no yam no niam nyiaj hwj, yam no li no noj tsis qab nyob tsis zoo mas kuv tuaj txiav koj mas kuv tuaj thov koj dag koj zog. Kuv yuav tuaj txiav koj mas kuv txiav koj niag xyoob txwj xyoob laus yuav mus ua nws tus cwj taw kab cwj taw kev na, kuv thov koj dag koj zog, es kuv yuav txiav koj thov koj mus pab coj nws kab coj nws kev kom mus cuag tau nws poj nws yawm na, ces koj mam txiav no na. Kuv txiav lawm tus xyoob na, kuv yuav tau nrhiav tus xyoob ib nyuag laus zog. Yog koj tsis nrhiav tus xyoob laus zog no ces koj coj mus ces lawv ua ces hnub yuav coj nws mus na ces nws tsis ntsws lawm na, ces tsis tshua mloog lus heev na. Ces lub qhov muag xyoob yog lub no na. Nej cov tsis paub ces lub no yog lub qhov muag xyoob. Qhia nej kom lwm hnub nej cov hluas tus ho paub lawm haj yam zoo, tus tsis paub los ho coj mus kawm thiab. Es cov laus kom nej mus txiav tus txhib ntawg ces yog kom nrhiav lub qhov muag xyoob thiab nrhiav tus xyoob yag yiag nto plaws ntsis na. Ces tus xyoob na nej ntsia nej yag yiag nto plaws ntsis puag saum no tsis tu ntsis li na. Kuv muab pov rau qhov no ces kuv yuav yav zoo yav muaj qhov muag xyoob lawm xwb. Es lam qhia no rau nej sawv daws, tus kawm los ho kawm, tus tsis kawm txhob cem kuv thiab. Cov xyoob mas loj kawg, xyoob zoo nkauj, cov xyoob no loj thiab zoo nkauj heev. Xyoob noj kho los laiv nas na. Hnub no thaij xyoob rau nej saib.